Zakoči Stefanuti. Bez bona. On si još leđan bez preparira. Nećemo previdjeti. Nećeš nikada. Naravno. Thank you.
Spasi Bože, ljude Tvoje, blagoslovi narode Tvoje. Hristos uskrese iz smrti, smrti Ovo ko će nositi? Klepalo će vestili, nismo? Ovo ga zaglavljava. Pa nema ni čekisi. Polagano će se stršiti da teško. Ovo to, dalje ovo jako to. Bez ga teško. Ajde u kolonu svi. Da slikaš posle. Gdje ti je ovaj? Ovaj pored Šumarovo. A, da vidi, to ne pozovemo kad se... Videne, Posle. kad se javiš prije da ti slika. Posle, kad završimo posle. Tu je. Hristos
Posle. Tu si. A, ti se dograbio. Hadi abi. Dobar dan, izvolite domaćine. Sašo, srati domaćine, srati tu. Oče, izvoli. Ajde, domaćinstvo, kreće praznik. Također, malo se pomerite. Nemoj da pijete, rekao treba da nosite liči. Vodu. Daj si pulj. U sunce mi pulj. Marko, pomerimo se. Ajde, evo, ajde. Ajde, nemajte. Može biti temre. Rakija. Evo sok ovdje. Ajde, ve. Ajde, pa si pulj. Ajde, uzim rakiju. Dobro. Stavi tamo. Stavi kovači. Ajde, momci. Ajde. Ajde, dobiti u ti. Tako je, čekaj onom budu da ne spajdi. Ajde, ima izvoli. Ajde, ti. Svi da se Unuk, tako.
I svoji da su živi svi. Evo na dedu. A na babu. Njega cunina. Ako ne je živ, pa moj. A zamorelo. Na to. Volaj te bolame, se venčavati. Idem da pustim. Dobro, ti ima čašću. Nego mamo. A teraj do sela tako kako? Ajde, bak. Ajde, dole će malo traži da bude. Da ne moraš da ne mogu da idem. Mogu se traži da bude vreme. Neću da te... Udari jedno, neću te snimati. Voda mi se pije da ide u školu tamo. Da, vidim da vidim. Ali pored žene. Stani negdje sa strane. Izvini, da, tako, dobro. Piš ništa pa zastava ponekad zaklanja na sve ovdje. I vino. I vino. Pa otišle za vino. Opsujem da je budalo. Da, ovne svrniški. Budimira legio. Žito kako barja, da pa domaćinstvo. Neću. Ovako, tu stanice, porađi kad se reći. Dođi do šova. Stani ovdje. Ajde, doći, slobodno. Ko? Stój tu powiedz. Może pismo. Może ruszka nie ja nie Можно почнуть. Здравствуйте, цигары. Благословен Бог наш, Господь, Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправи, сущим во гробе живо дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправи, сущим во гробе живо дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправи, сущим во гробе живо дарова. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Смирно стоимо, чуємо Євангеліє милостима і Духові Твоєму. Чита Свето Евангелие. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Pazimo, reče Gospod, molite i daće vam se, tražite i naćete, kucajte i otvorit će vam se, jer svako ko moli dobija i ko traži nalazi, i onome koji kuca otvara se, ili koji je čovek među vama koji će sinu svome kad zatraži hleba, dati mu kamen, ili kad zatraži ribu zmiju da mu da,
Ako dakle vi budući zli znate dobre davati djeci svojoj, koliko će više Otac vaš koji je na nebesima dati dobro onima koji ga mole. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Bože, po velikoj milosti svoje molimo ti. Gospodi, pomiluj. U vekove vekova. Amin. O Jezu, sjati si voda psi, silo i djeci, mislim se tamo. Gospodi, pomiluj. Ti Gospodu Bogu blagosloveni i udaruje svetogodnu silu. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, vrlo naš, to kaže na sinovine nasečne sasvim. Gospodi, pomiluj. Svake nevolje djeva opasnosti i bede. Gospodi, pomiluj. Spasi, Gospodi, I Tvoja i blagoslovi dostojan je Tvoje. Pobjedi sjem pravoslavnim hristijanom našim, nad suprotivnija daruja. I Tvoje sohranjaja krestom Tvojim žiteljstvo. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Bože, Sine i Sveti Duše, Trojice Svetemu Suštene velima, Oče, spaškoj sve osveđuš i umišljaš sve što postoji na sveni primi, milostivno se moljenje nas, svojih grešnih služija, koji ti se obraću sa vjerom, ljubavi i nadom, Gospodaru, ovom osvojenu vlasti, osvećuje se ovom krstnom drvu, a sada i uvek i uvek, u vecima. Amin. Osvećuje se ovom krstnom znamenje, propiljevo osvećeno vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Spasi Bože, preosjećaš greške cijela, Djedeka, da snima što si ispravljao. Kaže, ajde. Sada pomoći Sina i Svetoga Duha. Amin. Oče, blagoslovi. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, danas idemo u litije, a litije znači veselje, radost, duhovna radost, kada se pronosi časni krst. Pogotovo to je ustanovljeno, da smo mi imali jednu nesreću da su nas oskrnavili i domove, i kuće, i polja, i vinograde, i njive, i pašnjake, i stoku, nekrst, polumesec. I posle toga trebalo je da se to sve osveti. Gdje je god prolazio nečasni, onaj nekrst, kako to naš narod kaže, to je opoganjeno mesto. I onda je zbog tog opoganjenoga dela moglo se osveti. To se osvećuje što se pronosi časni krst. I to vidite da domaćina slave za današnji dan. To je tako pravilo, blaga braća. Taj kolač je za zdravlje svih vas, a ono žito za pokoj duše svih onih koji počivaju na groblju. Vi to nemate. Evo ovdje, makni.
Aj jebi ga, u rikverc. Loš vam asfalt. Čekaj malo. Kako še ti snimaj mene, ne Odmori. A ja te neću odbijem, je? Ajde ste živi, zdravi. Rodi pšenica, dečice. Hajdemo, hajdemo koji se Oh. Ima još jedan tamo. Ne bi do prava, ne bi do prava. Ne bi kao opet pokušaš nas. Jesi stari i ja ne šta ti radim. Ajmo za ih Vega da nema čupno. Daš si Sofiju. Najprej na dole, kad leti na kandilu po glavu. Kad na dole ide se među ljudi. Tako je kume. Tako je kume. Ne popuštaj. Ajde. Čekaj da vidim. Zdravo rođaci. Hvala je, pa ja put pojedu, ne mogu da stignem do kraja. Treba da izdržim do kraja da se vratim. Ćao. Dole, ajde. A? Ne znam. Ajde, DJ. Ajde. Jeli hoće? Ima li neko noć kod sebe?
Možete praviti. Sad će donesemo. Sad će donesemo. Ima vremena. Te pomiluj. Te Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, pšenice, vino i sveta, da slavi se vekove vekova. Amin. Stojeći slov tvoje vlastite zemlje, Dugo naš, davati plodne, sve naši srca, što da mira sušija, golovi lone, skopečani smeđe pokazali. Stal se blagoslavljen, sve da nam sve pomoći, sve srcati, jako slavstvo i šest. Sjata Vojka Muška Georgija, čio tvorca, čiji svoja stavljena, čiji se tiče kacija, što tiče sve, ti sja, Hriste Bože naš, tebi slavu iznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvijek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Na početku svoga stvaranja ti si stvorio nebo i zemlju celo vaseljenje. Nebo si ukrasio veliki svetljiva da svetlo zagnjavaju sve što je na zemlji, a zemlju si odenuo zemljom travom i očim semenjem i nama naredio da se njima hranimo, a mi sve milostivi tvoče neba i zemlje, ulicu tvoju ljubav prema čoveku svetlo smo u nedra zemlje, prosto semenje radi svoje hrane, ali uzuz naš trud, uzuz naše staranje, ako ti, Gospod Bože, ne blagosloviš naše sjejenje, kada ne narediš zemlji da iz nje ikne donese rod i ne daš semene na svakom bilju, svakom stablu, životnim svojim zadržiteljsku naredbu da procvete plod donese, što je ostaje svimoće, što obraćamo i molimo te na sve stave nas, te te molimo otvori nam svoju veliku blagu i nebesku kraljicu izli, svoj blagost na ovo što smo posejali na njive, pašnjake, gradine, vinograde naše, kojima ti tvoji verni slušatelji želimo da udovoljimo svoje potrebe, da se nahranimo i stoka naša. Gospode, se uđemo nagrade od nas, sve što proždire naš plod, koje zemlja daje svaku razlika na stravanje što razlimo od naših grekova. Sada, Gospodare, pogledaj se sve toga svetoga mjesta, na ovo imanje, na njive, na gradine, polja i vinograde koji treba da nam daju sve što je potrebno za naš život i tvoje slave. Blagoslovi sve naše imanje, sačuvaj ga nepovedljivo od svake zle napasti, nastoja, daj mu svoju zapovest da nam donosi plodove na vreme, da vam tvoju milost našu, da daj nam veselje i radost, da živimo na tom obilju nastavu, da slavicu koje davaju, i darove koje Amin. Mrtvima. Prokljedem ovom ostačkom vodom, posveti se ovo kršno znamenje, ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slavu i čast Svetoga Georgija, Oca, prinosimo ti, Gospode Bože, Bogu, a njegovim mojstvima primi na nebesti žrtveni tvoji. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sad uvek i vekih vekova. Okrećemo, ko je domaći? Svijati mučenici, že dobre stradalče svovavše i venčavše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije
im že propovje trojica jedinosušnaja. Isaije likuj, djeva im je vočevje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka. Ostokim ja jemu jegože veličajuće djevu blažajem. Ko je za iduću godinu da primi kolač? Ko je novi domaći za godinu? Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svoje, molimo te se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za ovdje Hrista narod, za raba Božih. Kime tvoje? Javi se Čelo. Saša, Slobodana, Ude, Slađe, za miran i za sve ovdje prisutne, za miran život, dobro zdravlje, spasenje, oproštaj grijehova i napravak nešto vjeru i životu Gospodina. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Pomiluj se, čuvaj nas Bože blagodače. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jesi milosti i ljubi Bog i tebi slavu, uznosi Bogu i Sinu i Svetom i Duhu. Slavi uvijek u vijek. Amin. Hriste Bože, narod naša slava. Slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada i uvijek i u veku vekov. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Oče blagoslovi. Čeli ga povešeš do ovog pana? Draga braćo i sestre, draga deco, Gospod kaže, bez mene ne može se činiti ništa što je dobro. I sve što čini Darko, Dare, ovi što sinoć bili nemaju pravo. Ovi što bili sinoć nemaju pravo sad. Samo za dvoje.
Vidjeli cijel dan. Hajde. Znači, podatno, ćemo ovo pa to. Pa dobro. Daj što šeta, a, dobro. Dobro. Ovamo, ej, Vuki, gledaj ovamo. Čekaj, vuci. Pomalo gi pušti. Još biram. A ne, još biram. Sve dok le biraš dobro. Deši, mogu još da biram. Ne ga mnogo mlada. Ne biraš mnogo, onda misliš da ti možda da probiraš kao neki loša na izgleda. Kaži mi ti samo ti nema ništa. To je izgovor kad mi potpuno ide. Ide sve redom. Nema vremena. Nemaš vremena ili biraš ti čoveka. Nemam vremena. Dosta više pozive da snima, ja krenemo na crkvu. To slika malo prije toga.